Makan pempek di kios Sudak Rayo. Makan mano? Cilok. Dah. Luk. Luk. Wah. Mana cilok? Cilok. Bah. Luk. Bah. Mana cilok bah ya? Luk bah mano? Luk. Bah. Luk. Bah. Muko jelek, mano muko jelek? Makan pempek telur. Galak dio makan dio. Suka? Suka pempek? Yo. Cilok. Makan pempek. Mano muko jelek, muko jelek, mano muko jelek? Muko jelek mano? Muko jelek mano, muko jelek? Fokus makan dio.